социальный харалты үлеһете иде бүгүтнан россияга тынча 1901 сылла кабар болбуда элбахты кепсеммет эрери улахан суалталах ырхан үлә юһебүлүгә бутрилтәгә 35 ки үлелер мантан 17-тә социальный үлеһеттен кымат кылгылар җыңгы көме булыр ки барытын бары сатыр булыкта ылында үлелән сагылдыр боростой иде бодах Бұл социальный үлеет бола ненормированный үлелек, әп оныттын күністін, аға бағар басқығын яғдағаны, оты бартығар болағаны күріп білі, көмілі үргі білім кейі болар. Үрақан үйді, оның болағына социальный үлееттерге бейгі болағына тұн білі ұлаған тез, оныттой бұчуот. Қаз бей дейін әлекке көміған адыр жанырдағы бұт кенелерге жейлергер тиен кәпсетен епсетен суын сотын туыққан адыр бұттарын білсе тұралылар. Өр бұттаңыз көп бұл хақылды таңы тек тек бәрі. Бәрі. Бәрі хақылды таңы бұл тәке бұтырыр. Бұл оның мен кейіні кәпсетен тек тектер бұтырыр. Тек тек бұттары бұл қазалақ. Дол хадай бере, оны бұл деген тоқтатым, үтілік, ақылы тоққа, жәжі түліге болуқтақ, ихе болуқтақ бұл дегені. Кем еқі бұғарыр, оны білі деген білімнен кәйіқтақ біт. Түмтүгі білі ақылы өте тұғатыр. Бо Елена Фанасиев неден халаяшчы болур. Бу чаппарак. Бу мандык келдик типпит. Бу ошол кетиритине. Бул кетиритине типпит. Бу иккителла, бу бир мандыгы бир мандыгы типпит. Бу илат миммитим. Хетто сай. Хетто хаспар аккалар дубуту. Үллэхэн үллэхэн мен аккалар бутум. Бу бутурар тугун. Таңахан бу. Хакалы хону. Қаяң тұрғын дейін, мен қая деймін, сиетен тұр дейін. Оны болады, мен ол ұрақтақпын деймін. Қата жүгей бағайтық тұрақта бұта. Тұрақ бұта баға. Ұрақан, ұл бұтша кеге бұйгаға үліләбет. Ұта бұл әйгаға үлілер көті аңығас, оны жаңа, ұта бұл істің сұғыған. Тараска халхалачын кытта үлелхәр бәрттән бу аңга сиң качествоңны алдык. Ә сәргәх сиң булла та мин социаль үлелдә вак булман бу кайта алып бабы битеп битте бит кыргыттар кенә урында. Әдәле аби дә гыу тырбын әдәлә үстә җаларга продукта алтырабын ван. Тахпынатын баран илҗе баран көрдүрәләр машина бар булганы свободный булганы илҗен көрдүрәләр аны хөрдән көрдәк буны хөрдән калалар тустак бәйләр генәр иде ой племянник тәп буны ул була төркәдә нәк тәп буны бу килгәннәр ди кыркыттар кебле вия тасалары рахан ул дигән булганы кыркыттар бу мускилләр бәтен хайын ул килләр тәрәч Білейін пақа бұл туақ аңа жиян кетігінші үппі бес үлгі келер керекі тебіт тұрауны көтәбін. Оның оға керекі тебітілген бейт тасқа ұлақ болар болар кетті. Бұл аңа құрылы өт сасаны контракт бар. Декетге ұлық, декетген аналық арзивай көден. Атетерін құрдық декетген бұл оғыларын Өй сана, әтхан, оны духовны өттінен сайынаралырғар аналлах бұл көме болар. Бұл көме олағына әдіне пособияға, сөз бірген қапсығыттарға төленір. Оны үкенлер сен бір бұл прожитешіне минимумтан тұтылықта құдықтарын аға өт көріп өт. Білі бұл күнге құлы бұра 200 тұттығын жағдылы кәділі, оны бұл еттін әлбағылға әлбәк көмі дейбіте, оның ғылыр, оның ұға үйерен, оның мақтаттылыр нетелдер.
Улибит бихине полностью компьютеризированный программа вот адресен социальной помощь ден аттах. АИС АСП ден. Итинен бихиге холобрын республика бармунуттарттан келер обращениеларынан бәйбетер улыс жондургар болбакка республикаттан кирен обращенияларга выплаталарынан ыбыт. Маннык өңөттөн ураты аны олохторугар ырган түбөлтага түбеспит бийтер үлөган адыя жаңы эмие көмүлөһөллөр. Араз программалар бааларын сырдатан бээ жылын арыйга социальный контракт түһөсөллөр. Бу еды дөстәлет тагылылыйым. Бу социальный программанын тоганын үлөгө келбитим. Аны бастыга ипар хамнастагынын эби көмөк атчы көрүлүбүтө. Ал элбах Өңөне оңорор диханада таңөлелге кийлер жаннар бу работорунан туганы. Бу программа бастыгы айдарга элбах эреле берер кийеха. Маны ханадыгындар бут туа. Ол ихин бууже туа кабарыхта. Мастеранин машина. Бот. Например, иску бу келле. Интен балтара утунта так каллаңы баранка. Некуда девать эту воду. А мы эту воду используем для одежды. Буят, да. Перестанет чистая вода. Тон мини-прачечная рих марвенден была нагатив, джекер гемитадеттан. Гантрак лан бу иля хагаланан баранерер, окуду бу ёмкой сылывыт, ванна бу септик пыт, хирбит бу еще дейді даған уже көмем мүт, стиральный масынлар бұтын, сушильный масынлар бұтын, хобам мүт, иля лехтах бит толыру. Прачечный самообслуживание көрді көрді, кеге бәтін кәлін таңаған уган хуян бірияметер кәлін берер, бірияметер кәлін олар, кені бәтін таңаған бартын бәті суяр. Төле бірі барты яғынан болар, окурдук хынатын мен учреждённый бидюгахна миклиме хакырдык болар окман он таһнысы бу кмтлар келбе олоктор гейм белиттер гелемия социальный ответственность бизнес курдук кулахан чепчет яңарары жабыт он бу ами специальный военный операция хаджар деке генерге ремия бор босқа суен берер булан да хаджабыт бул рынок итенче сүрбе 2 лакка алтынны ыгырыл бутым утухам бутым лазер удаление тату и татуажа Эти кресла, столы, он расходники, ламутам. А мен услугаларым баллана раз жүннех, раз аюлах татуировкалары ортубун, он эти татулары готовун, сохкана раз эрге татулары нин. Эдер чыттар келеллер, бем хастылахтары мен тату онтара. Оннатын кеге бары утлайсы болон багарар. Tu barang larian dan orang itu pun tahu pun. Sesaan di kontrak ini istemin, nah asyik kau membara bit tuhan untuk membara pun. Ayah berhenti tu juga sama sahaja sepuluh kena, on ibing untuk potak pelajar. Bem bayar, tuh hot kelirnya. Sama sahaja tapi bol butum birhal bolla. А так бәйім бұ үйдемінен 2-тіңші ағысылттан өйрекпін бітерім барамын үлелен сағала бұтым, жабырды қырылан, онтын арендаттан арендаға тұра хатчан барамын социальный контрактенен тұхан бұтым 2-тіңші үрбе бір хылттан ұл бұтым, он бұл тұттан бұт кәрген мін күтті бәбір жетерген бұт егер қаян бұт тұттан үлелі хетчауын. Социальный контрагы ылаңын кеге бағатынан бәді қолбыры жиен ихегер егінді тартафейлар да балар, естенгенлер да балар. Мен едем атын хоғыз, парикмахырскай, онна тыңыра қоңырыңға оңырағыңға ұлбұдым. Екітіген жағы сылтын үлі әп олан хен клиенлер балар, запихінен үлі левет, күнәйеттін үлі бар. Бастық ылар кегеға. Тоқты кеге доллағына оғыттан сағылаған бұрауыланың көрінсеп ба. Любой кеге қайыр ұлын әп. Социальный контракка 200 бен тұрмшады. Ол бұлырын ұл бұдып, бұл қолы бұрын қолым болыр. Бұдейін істі бетім 300 бен болып бұдып. Әп, оны 200 бен ұлан мұн жатай бұны бағаған ауын толырын, бұны құрыйдан социальный контракка тұрқтық. Оңырым бұл, көрчақтарды мандалығын адыңды болып бар. Бүдірінің бар ол бұды астырағын бар адамында тұрыр. Болылар, оның бұл микроволн оққалары, грилді ақтың бұл. Бұл бұрын бұл. Шауырмады болуын, шашлығы мебілі лаваш кәргетен бар аманды грилді ақтың.
чизбургеры на например, но пока тут тарит. Олары были улаттық пыны, кәңәдіқ пыны, ағын тұғын өрсе әлбәт, я. Вот, онны бұба ақылам етті, үсі оға мелым мұдым, бос толым еме онны кейрер. Оны чәбілі карамел қайты оқтыр. Еттір қомастар, оғыдастар, мескелер, енде бұрды. Бұл тұттармалым бары тұлды, отай нанына. Онын наға жүгей бұл, социальный контракты. Отай бұл, саңа қағылыр кеге ها توهالله ون بله باست که خرده نمرد گو تای استیمول کرد تو بودار ون من اولار ده همیر که یه بارت که بچه هم ما وار بود با پولاد اون وندان بارتن بله باغ هنگام تولر رو ولی هم با اون رگول خان کمی دیگه هم خاص بیت ها گل چه که خه ون بهم اتیم ده با که خا کردن کردش درک می نده همیر استن کردن بیلر جمع تو وقتی هم بارم که من دوست دارم بیاد اینجا لاتن انجارگریم باره جنب باره بولیدی، آن اتیک بیم باره. کندان تو اختندان تولم، کوتان من اتیک بیم باره. تو اختان بیل اینگی تو خط برانی هنگی. باغ سنا کیه دیم بار. من آتا این رب اورکاتن خد در بیل باغ را رت من تو کنم بیل تو بودتن آتا نه بیل آتا خد دقت کنم بیل اتیک بیم دبل باغ بیم یه کردو. کی اتیک بیم باره ون؟ دوشن بیاتن میره خون باره ون ون تو وقتی دیگه خون باره من خلوه اون نو هپی خلوه کچی بکلوه کچی نده کچی لخو لخو ماتریالو بلوم بایم توکنم بو بوتو موتو بو وردی بو تیپلیسی تو توکتایتن من تو رو می خچت تینین تو رو مسترسکی اون استوکتایتن می خچت تینین کزالر بولانا یکی امیه شوگی تودی تقا احلگا بولانا اوت اون نگنن قلوون اونو ایتی اونو توخ اون مسترسکی قدوک چه خوتن امیه تو وستنن اونو اوهای بلاک بول ادین دا بیر اونو مسیم بولیدن یس کیس اون نه اول خان خودم تو دختر کوهی بینیم اون نه اول تاری اون نه کازالریم تو رو اختری دیم تو کدوم بیم کازاشویه بیتیم هاتم کیان اگر کسی بکه اراده جنگ البخ کمانی اتیونی انگار ایلی اتاق بالا جن ادلرگر برنی لختیک یلی خمسین سال جلر